Icceva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Aggihuttaṃ mukhāyaññā sāviti chandaso mukhaṃ, rājā mukhaṃ manussānaṃ nadīnaṃ sāgaro mukhaṃ, nakkhattānaṃ mukhaṃ cando ādicco tapataṃ mukhaṃ, puññamākaṅkhamānānaṃ saṅgho veyyacetaṃ mukhaṃ. Bhaṇissāma mayaṃ gāthā kāladānapadīpikā, etā suṇantu ca sakkaccaṃ dāyakā puññakāmino. Kāle dadanti sapaññā vadaññū vītamaccharā, kālena dinnaṃ ariyesu ujubhūtesu tādisu, vippasannamanā tassa vipulā hoti dakkhiṇā. Ye tattha anumodanti veyyāvaccaṃ karonti vā, na tena dakkhiṇā onā, tepi puññassa bhāgino. Tasmā dade appaṭivānacitto yattha dinnaṃ mahapphalāni, puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinanti. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogō sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. ท่านยกมือลงนะ Atirekavasassataṃ jīvatu. Atirekavasassataṃ jīvatu. Atirekavasassataṃ jīvatu. Dīghāyuko hotu, arogo hotu. Dīghāyuko hotu, arogo hotu, sukhito hotu. Paramendamahārājā siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo niccaṃ. Paramendamahārājavarassa bhavatu sabbadā. ขอถวายพระพร Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ครับ ประธานในพิธีจะได้กราบพระรัตนตรัย หลังจากนั้นรับวัตถุมงคลที่ระลึกและมอบทุนการศึกษา เรียนเชิญทุกท่านบำเพ็ญบุญกิริยาด้วยการประนมมือครับ ครับ ท่านฐาปนะและคุณประพัชยา สิริวัฒนภักดีครับ นี่กับหลวงพ่อพุทธนาถ วันนี้พิเศษนะ ท่านฐาปนะ เชิญท่านศาสตราจารย์นายแพทย์พรชัย มาตังคสมบัติด้วย วันนี้วันเกิดนะ กราบเรียน ให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมบัณฑิตทราบว่าเป็นวันเกิดของศาสตราจารย์นายแพทย์พร